Wosh nobangela la way, yazi ngu-episode 4 ebantwaneni, yazi isukile la way, niyayazi bayisukile ngoku. Yinto ezintwana ooCosta Stitch noPhantom Stitch noShampuru, ayazi unuka umsono. Lindile and ziyoyika, ziyoyika mfethu, cause igcwele, cause zigcwele. Yayazi mos uba ndayiphakamisa iwe, yayazi uba ndayiphakamisa mos iweyo. Yena sithetha ndiphethe intshiza cause zokubhida J2 bars leyo simple. You understand? So bethi cipher. So bethi cipher because ndihamba nge-viper. You understand uba ndithini? Yes man. Otherwise stay tuned guys. Stay tuned. Stay tuned mashita. Lala cameraman. 5 minutes later. 1 hour later. Oh. 5 hours later. Veske nitsho uba noyika majita. Veske nitsho uba noyika because ndilapha mna mfethu. Kudala ndilapha mfethu, kuthe kwamnyama. Yam izuzu mfethu man. Isemajita no man. Into enzekayo andimayizwa la way, but into eyenzekayo zithi ziyeza bana sijame yabo. Yeah, so sayibambele sonke yabo, sibalinde bafike la majita. Otherwise the famous yathi yaziwayo, understand? Umze yela ya isa fit isa la se yabo fit Nendo ke. No, Justin, Buddha. Yeah, sharp. Isa yabona ba yongi sharp up. I know you sharp, Buddha. Yeah, ifan yami lela fethu ne. Fan yami? Yeah, ifan yami le out. Baxelele mfethu ba. Yazazi video zakho ta. Baxelele sentsho i-track yami. La mfethu ringa baxelele. Hayi, Buddha. Hayi man. Andikwazi man. Yazi. Hayi. Awundazi. Khona imistake yenza. Awundazi. Man. Hayi manje ungandazi mfethu. Andiqonda uba uyakwazi ta le chap. No man mfethu khatha man. Ndingakhatha. Ndikhathi. Yela uya. Ithi uyandazi la wepha. Oh, hayi ndiyamazi. Ndiyamazi. Ta, ndiyamazi. Ndikwazi ngantoni kanene? Uyandazi lo mfethu. Uyakwazi ta, ndiyakwazi man. Ndami number one fan, ndiyifan ta. Ndiyifan, ngicela i-autograph ta yam. Dankie man. Yeah, vaya, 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 vaya mfethu. Yabona mfethu ndaziwa mna mfethu, understand? Soze nto neCosta Stitch sezingafiki. Bone, the out yaziwayo nobangela, understand? Yeah, so silindeni manje. Approximately 10 hours later. Masimba lana nje. Oh. Masimba nyani lana. Ngile ngapha. Yazi bakwenza ntoni. Yeah. Nqipopo mos. Nqipopo. Nqipopo. Hayi bhobho, amacheri ngwabetha ngombhobho, basika sibali ngathi ngumaskop Zorro. Abazazi ndibonile mani, sandifika eJozi, ndifika apha ngephansi mani, ndibolekile kubra lipa yini. So otherwise guys, silapha eJozi, kumnandi. Mna bathi ndikwaphi, ndikwaphi kanene wasekhaya, nahlala ndodwa. Khanukubone mani. Hayi, ndithi nice. Ya, i-TV lela mfethu, kaloku ndi-famous mfethu, understand? Yazi uba ndiyisusa, you understand? Ya, ndi-celebrate. Ahlelanga mani. No, ta, no, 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 ahlelanga mani. Akwazi ungahlali. Indlu ba. Akwazi ungahlali. Ilonely. Laa mali yam kaloku mfethu, inqebhoko. Laa mali yam mfethu. Khangunike la mali yakho. Khange ndikunike laa mali yam. Khangunike la mali. Iphi imali yakho? Unike nini? Waye friend, ndimtyale imali. Imali kabani? Imali yakhe thena ndikile ba imali yakhe. Imali yam ngoku. Cha, into yokuba ayo yakho. Mama. Andimazi ubhuti. Imali yakhe anamali. Ndazi niks Yeah, imali. senqibopho Indlu, ima, mfethu. indlu yatsho mani, ndiyayibona. Kunuka i-concrete. Mfethu, ingenzekayo mfethu apha, yazi nganceda mfethu because kudala lapha eJozi wena mfethu, yabo. Ndilinde ezintwana noocosta teacher apha nofenem steers apha, ndide ufenem steers. Ngana, yabona wena. Ndibambe apha. Xa ndisihlambe izandla besandokaka ngoku. Uzosihlambe ngamanye chance. So boy sizinokuthi so boy jonga into idinga ngoku boy. Manage mntanam. Management bra and also ifumana apha eJozi abakuthandi abantu pha. Joseph need management. Management because kuthiwa unuka ibhokhwe, kuthiwa iintshebe zakho ngathi igusha. Ah, suba banamasimba. Ngathi kuthethwa ngawo. Ah, no, ah, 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 spineka pha. Manager unya. Nike namba ka-Phantom Steers noba Costa Yeah, Teacher. Costa Costa Teacher. Yeah, anozinika iinamba zakho. Better grand boy. Yabona AK? Yeah, ndiyamfollowisha. I can follow it, but yandibona apha kula following list yakhe. Siclose so. Bandilike into zakhe ngoba ayibona bandilike. Ndife manager unya bana uyi-feature idingayo ngoku boy. Uba nguNesty C, sabu Little Wayne, Little Wayne. Uphantsi undazi kaka ndazi no. At least boy umenza unye. Banemali eninzi boy seyitya sonke laa mali. Bona abantu utyala yona. Andisatyali ngokutyala apha. Mdala wena. Tyala mna. 2.10. Zola, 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 hein Zola, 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 hein Soga, hein Zola, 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 Ngevura, hein Soga, Munda, Sugar, hein Soga. Hayi bhuti siyabagqiba.